Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 8 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 13, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 13. Chi hk'oˆ kaꞈ, nawˬ maˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e, nawˬ lehˬ awˬ nu ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ paw sha leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ paw sha jaˇ ve sha hteˇ lonˉ lehˬ, Elon Musk tehꞈ k'oˆ ve, a shaꞈ 50 hk'awꞈ hpaˇ-e ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve paw sha ve hk'a peu-eˬ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 406 billion hpaˆ cawˬ ve yoˬ ceˇ. 1 billion k'oˆ ve chaw 1000 laˬ ve htaꞈ k'oˆ ve, 1000 laˬ, 1000 laˬ ve chi 406 hk'a gaˬ cawˬ ve. K'o k'o, yawˇ chi taw taw paw sha ve chi ma ma cawˬ ve chi, yawˇ kanˉ aˬ htoꞈ ma te-a le tehꞈ k'oˆ k'o, Tesla tehꞈ k'oˆ ve company kanˉ te tawˆ kuiˬ, oˇ kaˬ lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ 340,000 g'aˇ cawˬ ve. SpaceX tehꞈ k'oˆ ve company teˇ hpaˍ k'o, 13,000 g'aˇ kanˉ te chehˇ ve. X Twitter tehꞈ k'oˆ ve aꞈ k'o, awˬ hk'aw leh kanˉ te paˍ 2840 g'aˇ cawˬ ve. Neuralink tehꞈ k'oˆ ve company teˇ maˬ k'o, 500 g'aˇ kanˉ te chehˇ ve. xAI ve company aꞈ k'o, 1200 g'aˇ kanˉ te ve. Chaw 355,000 g'aˇ, 360,000 g'aˇ awˬ kaˬ lo yawˇ ve, yawˇ awˬ pon kanˉ te piˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, Elon Musk paw sha ve k'oˆ ve chaw, kanˉ te maˍ tiˉ te leh maˇ heˆ, kanˉ laiˉ maˬ te leh chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ yawˇ kanˉ tcuh g'a ve pa taw, yawˇ zuhꞈ aꞈ kaꞈ yawˇ awˬ paw sha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, paw sha jaˇ ve chaw g'a k'oˆ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ chi chi taw taw paw sha la ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la leh yawˇ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve. Chi pa taw, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Chi hk'oˆ kaꞈ nawˬ maˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Sawˉlaꞈmonˍ lawˬ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉlaꞈmonˍ maˇ lawˬ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le k'o, hpu shi mawˇ jeˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ. Cuˇ yiˍ lawˬ-a ve, cuˇ yiˍ kaꞈ g'a ve, hpu shi mawˇ jeˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ g'a ve. Chi hk'aw lo G'uiˬsha ve bon naꞈ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ, Sawˉlaꞈmonˍ G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ lawˬ leh G'uiˬsha chaw cuˇ yiˍ kaꞈ piˇ leh hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ paw sha jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ chi kaꞈ naˬ taweh ve pehˆ pehˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ sheh sha hteˇ lonˉ Elon Musk aꞈ kehˉ kaꞈ, yawˇ geh lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ le. Bon yehˬ lonˉ te tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ceh tiˉ yawˇ tcuh chehˇ ve maꞈ yaˇ maˇ shawˍ le, maꞈ yaˇ maˇ shawˍ. Yawˇ kanˉ teˇ hk'aw lo tcuh chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ chi 200 hpaˆ cawˬ ve k'o, bon yehˬ lonˉ te ve, hawˉ yehˬ lonˉ te ve leh yawˇ awˬ pon kanˉ te ve chaw 200 g'aˇ hpaˆ yawˇ tcuh caˇ g'a chehˇ ve. Chi pa taw Sawˉlaꞈmonˍ chi awˬ paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ la ve. K'o, nawˬ maˇ lawˬ ve paw sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'aˬ hk'e te leh paw sha tcuh piˇ ve le k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve htaꞈ ceh k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, awˬ paˇ awˬ ku ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve. Awˬ paˇ awˬ ku mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 24 tehꞈ 25 awˬ hk'aw lo g'a nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ ceuˬ htaˇ lehˬ maꞈ bawˆ ve maˇ cawˬ. Awˬ paˇ awˬ ku mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te ve awˬ chawˇ te ve, yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ aꞈ nyi ma k'aw ve pa taw yawˇ geh lo laˬ ve, yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ tawˇ tawˇ loꞈ loꞈ te leh taˇ kaˬ te ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, Sawˉlaꞈmonˍ paw sha ve k'oˆ ve chaw mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ htaˇ awˬ paˇ awˬ ku ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yehˬ miˉ hpaw-a leh, tawˇ tawˇ loꞈ loꞈ te leh hpu shi ca leh taˇ kaˬ te leh awˬ chawˇ meuˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ yaꞈ nyi awˬ miˬ tcuhˉ hoˆ ve, miˬ tcuhˉ hoˆ ve, miˬ tcuhˉ leh hoˆ-a ve ceh ceh mvuhˇmiˬ chi ca paw sha maˇ g'a. Miˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ leh hpaw baˬ laˇ k'o lehˬ, paw sha ve k'oˆ chaw loꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬ tcuhˉ hoˆ-a ve ceh k'o lehˬ, mvuhˇmiˬ chi hk'aˬ hk'e te leh kaꞈ hk'aˬ hk'e te kaꞈ paw sha maˇ g'a. Ngaˬ hui ve hko yehˬ miˉ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hoˆ leh chaw chawˇ chaw paˆ maˇ meuꞈ k'o, yehˬ k'a chi awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw deuˇ-e shaˉ-e cawˬ maˇ g'a. Chaw pehˇ tawˆ pehˇ gaˬ hk'e le tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ te chehˇ ve yehˬ teˇ yehˬ lehˬ, uiˍ la mvuh la paw la sha la tuˬ k'oˆ ve hk'e le, Sawˉlaꞈmonˍ paw sha la ve k'oˆ kaꞈ, yawˇ mvuhˇmiˬ leh shu mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ leh, taˇ kaˍ te ve pa taw paw sha la ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi yawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hkawnˍ g'awˇ ve 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, chi ve awˬ hk'aw leh yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ Yawˇbaˬ awˬ co-e htaˇ ca tawˆ la ve, Nawˬ pa ngaˬ hui htaꞈ kanˉ nyiˉ te tcuh laˇ ve, nawˬ pa ngaˬ hui awˬ hkawnˍ keu tcuh laˇ jaˇ ve pa taw, nawˬ a pa aꞈ kehˉ ngaˬ hui htaꞈ kanˉ awˬ hk'aw yawˇ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ chehˇ-a k'oˆ htaˇ, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve hkawˇ a maˇ na leh, awˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve hkawˇ a na leh, ngaˬ pa aꞈ kehˉ nyiˇ pun k'awꞈ te tuˬ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyiˇ hko hpehꞈ k'ai taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e htaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ awˬ hkawnˍ awˬ shiˉ g'awˇ ve, awˬ hkawnˍ awˬ shiˉ g'awˇ ve k'oˆ chi htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te-a ve le. Uˉ peunˍ ve neˇ htaˇ awˬ ti 12 ti pehˍ ve naˉ, ngaˬ hui venˇ pehˍ ve hk'e le, venˇ awˬ leuˉ k'o awˬ kaˍ awˬ nu k'awꞈ pehˍ ve naˉ le. Htaiˇ miˬ chaw k'o a hpuiˇ a hpuiˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hk'a leh ca vaꞈ k'o te pehˍ ve hk'e le naˉ, ngaˬ hui k'o မြို့နယ် မြို့နယ် ခရိုင် ပြည်နယ် pehˍ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Town teˇ g'aˇ k'o district te leh state k'oˆ hk'e ve naˉ, awˬ ti awˬ ti awˬ taw awˬ taw pehˍ leh uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ leh te-a ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Uˉ peunˍ g'aˇ ve. Ca taw uˉ peunˍ hk'aˇ chi awˬ hk'aw leh Moˉseˍ htaꞈ Yeˍtaˍroˍ uˉ peunˍ ve hk'e yoˬ. 5 ha awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ, 1 ha awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ, 50 awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ, 20 awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ, 10 awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ k'oˆ hk'e naˉ, yaꞈ nyi hk'aˆ hk'aw lo kaꞈ 10 yehˬ hk'oˆ hk'a sheh teˇ g'aˇ te ve, 100 yehˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ cawˬ ve, 200 yehˬ hk'oˆ, awˇ ngaˇ ha yehˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ te ve oˇ hk'e le yoˬ naˉ. Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ taw awˬ taw pehˍ awˬ ti awˬ ti k'awꞈ pehˍ leh uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ-a leh uˉ peunˍ tcuh ve pa taw leh awˬ hk'aw leh teˇ g'aˇ le le geh yawˇ awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma te g'a le, awˬ hkawnˍ g'awˇ g'a ve, teˇ g'aˇ kaꞈ ca beh maˇ g'a, teˇ g'aˇ ca faˉ maˇ g'a, ca ponˬ maˇ g'a. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ geh yawˇ awˬ hkawnˍ g'awˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ paw sha ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Sawˉlaꞈmonˍ paw sha ve awˬ hk'aˇ chi awˬ 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, bon yehˬ lonˉ te htaˇ maˇ k'oˆ, hawˉ yehˬ te htaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ kanˉ tcuh htaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ g'aˇ hpfuhˇ maˇ piˇ-a ve, g'aˇ caˇ ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la htaˇ chehˇ-a laˇ ve le, Aˍmawˇriˆ chaw, Hiˉtiˆ chaw, Hpeˍraˍziˆ chaw, Hiˉviˆ chaw, Yeˍbuˇsiˆ chaw k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, Sawˉlaꞈmonˍ kanˉ tcuh ve g'a hkanˍ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ maˇ g'a ve, a hk'e le g'a te ve, laˇ laiˉ nyiˇ ba nyiˉ leh baˆ leh te ve, labor force te piˇ ve hk'a shuˍ yoˬ naˉ, nyiˉ te baˆ te piˇ ve hk'e le te ve pa taw, chaw chi ma ma kanˉ te ve chaw yawˇ yawˇ g'aˇ hpfuhˇ maˇ piˇ, kanˉ awˬ hpehꞈ k'ai ve chi pa taw, Sawˉlaꞈmonˍ chi paw sha la ve k'oˆ ve chi ve teˇ hk'aˇ kaꞈ g'a mawˬ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Sawˉlaꞈmonˍ chi laꞈ shawˍ laiˉ maˬ g'a ve, laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ g'a ve le. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 9, 1 leh 9 awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi sheˍ, Sheˍbaˆ jawˇmawˇ ma ceh tiˉ yuˬ veu laˇ ve shi kaꞈ shi shehˉ teˇ hpaˍ ceh ca nga ve maˇ heˆ sheˍ, hk'e yaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ sheˍ. Chi pa taw awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ geh laˬ k'o, hkawˇ taˇ taˇ la ve k'oˆ k'o, shi yuˬ e laˇ ve kaꞈ awˬ hiˉ cawehˬ awˬ hiˉ cawehˬ tiˉ yoˬ le. Chi pa taw leh Sawˉlaꞈmonˍ chi awˬ pawˆ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ geh lo laˬ leh cuˇ yiˍ ca na nyi la ve, ca guiˇ nyi la ve, awˬ chawˇ paˆ ca te la k'o laꞈ shawˍ yuˬ e laˇ ve, oˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ chi pa taw kaꞈ Sawˉlaꞈmonˍ chi awˬ paw sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve, hpehꞈ la ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, laꞈ shawˍ yuˬ veu laˇ ve k'o, chaw yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yawˇ uˉ peunˍ ve hawˉ yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te leh yawˇ htaꞈ ca peu chehˇ la ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve. Yawˇ htaꞈ peu chehˇ k'o, yawˇ htaꞈ cuˇ chehˇ k'o, yawˇ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ, yawˇ bawˆ yuˬ laˇ ve maˇ g'a hkanˍ. Chi pa taw neˇ shoˍ ve hk'e le hkawˇ taˇ ehˉ teˇ hpaˍ ca taˇ k'o ponˬ ve pa taw, yawˇ hawˉ lo ca hpfuhˇ la ve, ca peu la ve, ca jehˇ la ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ yawˇ laꞈ shawˍ hk'a biˇ g'a ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 24 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Sawˉlaꞈmonˍ G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ lawˬ ve, G'uiˬsha chaw nyi ma cawˇ jaˇ leh nawˬ maˇ lawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ g'a kuiˬ ve awˬ ti chi Sawˉlaꞈmonˍ hk'aˬ hk'e te ve law le tehꞈ k'o, Sawˉlaꞈmonˍ te ve teˇ hpaˍ chi awˬ baˬ ve awˬ paˇ awˬ kui mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ geh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ te leh taˇ kaˍ te ve, awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hkawnˍ awˬ shiˉ g'awˇ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ piˇ piˇ te leh kanˉ te tcuh ve, k'o chaw laiˉ g'aˇ geh laꞈ shawˍ laiˉ ceuˬ g'a ve, leh yawˇ hawˉ ca hpu la ve, ca peu la ve, yawˇ ponˬ piˇ jaw ve, yawˇ ga piˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ geh lo laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ g'a ve pa taw paw sha jaˇ ve k'oˆ ve chi, teˇ nyi teˇ nyi yawˬ ehˉ k'oˆ ve awˬ shehˉ awˬ shehˉ hkeh le, teˇ nyi teˇ nyi chaw chi ma ma caˇ ve yehˇ ve le, yawˇ ve awˬ miˇ ma suhˍ ha g'aˇ awˬ pon yehˬ te piˇ ve, loˍ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma ga piˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma ehˉ 300 g'aˇ awˬ pon, awˬ miˇ ma 1000 g'aˇ awˬ pon yawˇ te piˇ ve teˇ hpaˍ, hawˉ yehˬ te ve teˇ hpaˍ, a loˉ Sheˍbaˆ jawˇmawˇ ma awˬ yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ pon te teh piˇ a ve leh hawˉ yehˬ te a ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ anˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e ceh ceh hehˉ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve k'oˆ gaˇ ve Sawˉlaꞈmonˍ paw sha cuˇ yiˍ cawˬ ve geh teˇ geh paw sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Sawˉlaꞈmonˍ paw sha ve awˬ ceuˬ nyi k'o, yaꞈ nyi g'a k'oˆ k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aiˇ cawˬ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aiˇ cawˬ ve law. Chi paw sha ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hpehꞈ ve hk'e, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kaꞈ g'a hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ co-e peuˬ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇbaˬ, yaˇ Yawˇbaˬ awˬ co-e gaˬ leh mvuhˇmiˬ kaꞈ paˆ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ luˬ k'ai sho-eˬ k'ai ve k'oˆ ve. Chi pa taw yaˇ co-e duˬ co-e hk'a gaˬ maˇ gaˬ ve maˇ yeˬ ve paw sha ve chi G'uiˬsha piˇ-a ve awˬ bon leh laˇ. G'uiˬsha meh chaw teˇ g'aˇ k'o, maˇ nawˉ maˇ hteh te paw sha tcuh-a leh yaˇ co-e k'o hk'e leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ te lawˬ caˇ, lawˬ caˇ caˍ caˍ haˍ tcuh g'awˇ tcuh ve, chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve laˇ. G'uiˬsha oˇ hk'e maˇ te. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve chaw yaˇ awˬ hinˉ awˬ meunˍ co-e hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi pa taw, Aˍbraˍhanˍ awˬ bon naꞈ leh paw sha la ve, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ bon chi Iˉcaˆ g'a leh Iˉcaˆ kaꞈ paw sha la ve, Iˉcaˆ g'a ve awˬ bon chi awˬ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ piˇ leh Iˉsawˇ htaꞈ piˇ leh yawˇ kaꞈ paw sha la ve, teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ paw sha la g'a ve chaw G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha bon naꞈ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ cawˬ ve pa taw, teˇ ceuˬ htaꞈ te tiˉ ngaˬ hui te chehˇ taˍ k'o, teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Laiˉ ceuˬ htaꞈ te chehˇ taˍ k'o, laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ hpu shi g'a ve awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ cawˬ ve chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ, ceˇ teˇ ceuˬ ceh tiˉ hu caˇ k'o, ceˇ maˇ hawˇ sha leh naˬ beuˬ gaˬ laˇ-o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Teˇ caˇ hk'a caˇ ve le, Htaiˇ miˬ chaw k'o kaꞈ seˍ k'oˆ ve naˉ, teˇ caˇ hk'a caˇ ve iˉ shiˍ maˇ shiˍ, miˬguiˬ aꞈ cuˇ leh teˇ hk'aˇ ve aꞈ cuˇ leh, a shaꞈ hu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Maˇ g'a-o ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Elon Musk k'oˆ ve paw sha jaˇ paˍ chi awˬ hk'aw leh teˇ ceuˬ aꞈ tiˉ maˇ te, laiˉ maˬ te leh chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ yawˇ kanˉ tcuh g'a ve, chi pa taw yawˇ paw sha la ve. Jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ yawˇ tiˉ maˇ te, laiˉ peˆ mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh chaw chi ma htaꞈ kanˉ piˇ leh, laiˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hpu shi laiˉ ceuˬ g'a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ hk'aˇ chi laiˉ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ g'a ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28, ka naˉ 28, 29 awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw aꞈ k'o G'uiˬsha htehꞈ piˇ leh, maˇ cawˬ ve chaw geh yuˬ tawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yaw taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, 5000 g'a paˍ lehˬ 5000 g'a k'awꞈ ca g'a leh 10000 g'a ve pa taw, 1000 geh ve kaꞈ yawˇ k'awꞈ htehꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'o, G'uiˬsha chaw cawˬ ve chaw aꞈ htehꞈ piˇ-a k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ puˍ awˬ pi co-e htaꞈ kaꞈ tanˬ leh awˬ hk'aw leh, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ceh chehˇ leh te caˇ muiˬ caˇ leh awˬ hk'aw leh, mvuhˬ tawˆ mvuhˬ kuiˇ ve hk'e awˬ kaˍ awˬ nu shu nyi mawˬ ve hk'e maˇ nyi mawˬ maˇ te puiˉ maˇ ca puiˉ pa taw, chi hk'e ceh tiˉ te chehˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Caˬ ti ve htaꞈ ceh cuˇ leh teˇ hk'awꞈ teˇ pawehˇ tawˆ la ve caˬ ceh law caˇ chehˇ leh hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ. Shaˍ ma ti ve, nawˇ hk'ehˇ ti ve, pfuhˇ chaw ti ve teˇ hk'awꞈ teˇ pawehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui te caˇ chehˇ leh chi teˇ pawehˇ ve awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi pa taw venˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca nyi laˇ le. Venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca nyi laˇ. Aˬ htoꞈ ma te caˇ chehˇ mawˬ le. Ti mi te caˇ paiˍ cawˬ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˉ paiˍ cawˬ ve, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ yehˇ paiˍ cawˬ ve, awˬ ceˬ te caˇ paiˍ cawˬ ve, laiˉ ceuˬ te caˇ paiˍ cawˬ ve, teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ laˇ kaꞈ teˇ ceuˬ shonˇ laˇ kaꞈ teˇ ceuˬ maˇ shonˇ. Oˇ teˇ hk'aˇ awˬ maˇ g'a kaꞈ chi teˇ hk'aˇ g'a ve. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ te loˇ loˇ leh, g'a caˇ g'a dawˬ ve k'oˆ ve chaw maˇ paw sha jaˇ k'oˆ kaꞈ cawˬ loꞈ-e ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw lehˬ, teˇ chiˉ kaꞈ kanˉ maˇ cawˬ. Hko k'o hko ceh, heh k'o heh ceh, ti mi k'o ti mi ceh, awˬ teˇ hk'awꞈ vaꞈ teˇ hkeh hu ve kaꞈ teˇ hk'awꞈ ma kaꞈ maˇ g'a dawˆ caˇ ve aˬ. Hk'aˬ hk'e te-oˬ. Shu awˬ 2 ha pa kaꞈ dawˆ caˇ-oˬ, 3 ha pa kaꞈ dawˆ caˇ chehˇ-oˬ ve, chehˇ a pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ te ceh uiˍ chaweh k'ai chaweh te tuˬ loˍ ve, kanˉ kaꞈ maˇ chaweh te tuˬ loˍ ve, nawˬ te ve kanˉ htaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ te k'o, nawˬ teˇ g'aˇ ve g'aˇ hpfuhˇ ceh g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ nawˬ g'aˇ hpfuhˇ piˇ leh kanˉ tcuh k'o, chaw laiˉ g'aˇ nawˬ awˬ pon kanˉ te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leuˉ leh paw sha la tuˬ yoˬ. Elon Musk chaw 300 50,000 60,000 g'aˇ kanˉ tcuh piˇ leh, g'aˇ hpfuhˇ hk'a dehꞈ piˇ leh kanˉ hk'a dehꞈ tcuh leh, chaw 350,000 60,000 g'aˇ kanˉ te laˇ ve, yawˇ teˇ g'aˇ te ve aꞈ kehˉ awˬ shehˉ peu daꞈ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ kaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ uˉ peunˍ ve aꞈ kehˉ chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ pehˍ leh uˉ peunˍ hk'e yawˇ awˬ pon kanˉ te ve chaw 100, 200 g'aˇ hpaˆ te ve pa taw, yawˇ paw sha ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ. Chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ kanˉ tcuh g'a piˇ, chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ kanˉ te kanˉ kaꞈ laiˉ maˬ te a ve k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ ve paw sha ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha cawˬ ve chaw htaꞈ htehꞈ piˇ a k'oˆ ve, maˇ cawˬ ve chaw geh yuˬ tawˆ a k'oˆ ve mehˍ le. G'uiˬsha awˬ chaw bawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te maˍ ceh tiˉ te k'o nawˬ g'aˇ hpfuhˇ teˇ kaˬ tiˉ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ yanˇ awˬ yanˇ taˇ kawꞈ leh kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te le. Kanˉ chi ve teˇ kaˬ k'o 3 naˍ riˍ te ve, oˇ ve teˇ kaˬ k'o 4 naˍ riˍ te ve, oˇ ve teˇ kaˬ k'o 2 naˍ riˍ te ve, oˇ ve teˇ kaˬ k'o 1 naˍ riˍ te ve, Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 10 naˍ riˍ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ chaw teˇ kaiˬ ceh tiˉ te ve maˇ heˆ. Teˇ kaˬ ve nyiˇ shehˆ naˍ riˍ awˇ naˍ riˍ awˬ yanˇ awˬ yanˇ pehˍ leh te ve pa taw 10 naˍ riˍ te a htaˇ, laiˉ kaˬ lo g'a ve, teˇ kaˬ lo maˇ hpehꞈ kaꞈ oˇ teˇ kaˬ hpehꞈ ve, oˇ teˇ kaˬ maˇ hpehꞈ kaꞈ oˇ teˇ kaˬ g'a ve, yaꞈ nyi chi hk'e te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve ngaˬ hui g'aꞈ, chi ve lehˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ maˬ ceh tiˉ k'oˆ tiꞈ leh teˇ maˬ ceh tiˉ baˬ maˇ taˍ leh teˇ maˬ hk'aw lo ceh tiˉ haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ piˇ laˇ ve, mvuhˇ naw ma poˬ hpe poˬ laꞈ chi hui hui nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve, nawˬ te puiˉ ve hk'e hk'a biˇ te hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon kanˉ maˇ maˇ te leh chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ kanˉ tcuh piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve g'aˇ va chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ, hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, ha k'aˉ laˇ ve, ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a chehˇ ve pa taw, g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te htaˇ maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo nawˇ la ve hk'e teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon gu chehˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ naꞈ piˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve shaˍ hteˇ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve k'o teˇ ceuˬ, chaw laiˉ g'aˇ awˬ bon g'a taˍ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, laiˉ hk'aˇ laiˉ ceuˬ te leh chaw laiˉ g'aˇ htaꞈ kanˉ tcuh ve pa taw hpehꞈ la ve tehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve awˬ hk'aˇ chi ve htaꞈ shiˍ leh awˬ hk'aˇ chi htaꞈ ca mawˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e teˇ hpawˇ lo, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ kaꞈ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve hk'aw lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ pa taw venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na-e laˇ tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ awˬ poˬ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma te ve kanˉ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon shiˉ biˇ la tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Aˉ nyi aꞈ kehˉ yaꞈ nyi shiˍ la puiˉ la ve, yaꞈ nyi aꞈ kehˉ shawˉ pawˍ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ neˇ la ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Cawˬ ve awˬ lawn lo lehˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ co-e awˬ pon htawˇ awˬ hoˉ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ htaiˍ ceuˬ cawˬ uiˍ la ve, ceuˬ cawˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ co caˇ leh te a yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la taˍ leh haꞈ haꞈ ve hk'aw te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tanˇ tuˬ, chi beuꞈ hkawˇ k'a puiˉ la tuˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ co caˇ leh te a yoˬ. Co caˇ te a yoˬ. G'a mvuh laˇ tuˬ, peuˬ peuˬ a yoˬ. G'uˇ suhˍ lo g'a tuˬ, chi nyi taˍ leh dawˇ law kuiˬ lo g'a tuˬ, g'uiˇ k'ai yoˬ. Teˇ geh g'uiˇ k'ai yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon kaꞈ teˇ kuiˬ lo ceuˬ cawˬ ve awˬ g'aˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ piˇ a veuˬ. ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ leh te a yoˬ.